بسم الله الرحمن الرحيم. Хаттар ду. Дедас мацахь шен фамили ненан агӀора, ненан агӀор фамили хьаэцна хилла, цхьа бахьанца. ТӀаккха цо иза хьаэцна хилча, и фамили кхарна тӀаьхьа йисна, и фамили хӀинца хийца еза, ша бо, шен фамили хийца еза, тӀаккха каш тӀехьа оцу шен деден фамили язъе еза ша бакъволург. Баракаллаху фик. И вай ма-хаари даккхийчарах къа ду, шайн дайшна тӀе а ца вазлуш, ненан агӀор вазвалар, я кхечу дайшна тӀе вазвалар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьадисашкахь дийцина ду: «من انتسب إلى غير أبيه», бохуш. Бакъволу шайн умматах шех вац шуна, и Делан неӀалт ду шуна, шен дайшна тӀе а ца вазлуш, кхечарна тӀе вазвеллачунна аьлла. ТӀаккха и ша фамили бохуш долу хӀума тахана вайн ма-хаари, тахана нахана юкъахь леларе хьаьжжина хир ду цуьнан хьукам. Тахана, масалан, Ингушетехь, ГӀалгӀай махкахь фамили иза тайпа санна ду. ТӀаккха тайпа санна хилча, иза хийцар цуьнан хьукам доккха хир ду. Тахана вайна юкъахь, нохчашна юкъахь, масалан, кхечарна юкъахь фамили кӀезгагӀа ду, тайпа елла а, тайпа чӀогӀа лелаш ду. ТӀаккха фамили елла а чӀогӀа лелаш ду. ТӀаккха фамили гӀазкхашна низам ма дай иза. Тахана хьайн де, да ву-кх оцу фамили тӀе вазлуш дукхачу хьолахь. Де, де, да. Де, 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 де цӀарах хуьлуш ю-кх фамили. КхоалгӀа де цӀе хуьлуш ю фамили. Дукхачу хьолахь. Амма и де, де цӀарах тилла йиш йолуш ю иза. Де, башхалла яц иза. Хьан дехойх иза хилчхьана. Хьан тайпанах, хьан тукхамах иза хилчхьана, иза хьан фамили хир ю, иза хьан тайпа тукхам а хир ду. Ткъа цунах тахана нахана юкъахь лелаш долу хӀума, масалан, тахана иза цунна тайпа да мегаш, я цунна хьавалар да мегаш хьал далехь цигахь, и тайпа, и фамили хийца езаш ю. Цундела герга дерг и шен ден фамили хьаэцар ду. Кхо дан дезаш дерг хӀун ду? Шен ден фамили тӀе вала везаш ву. Тахана вайн ма-хаари, муьлххачу пачхьалкхехь фамили хийца йиш йолуш ю. ТӀаккха и шен ден фамили тӀе вала везаш ву. Иза шен йолуш йолу. Я шайн тайпанца царна фамили туьллур ю цо шен, шен луъучу агӀор тилла йиш йолуш ма ю тахана фамили. Я шен тайпанца царна туьллур ю цо фамили, я шен дехошаха, де дайхашаха цхьаьна цӀарца царна фамили туьллур ю цо. Я шен де хилла йолу фамили хьаоьцур ю цо. Амма велла дӀаваьлла волу да, цунна каш тӀехь и цӀе хийца еза, и фамили хийца еза аьлча, Аллаху аӀлам. Иза иштта доккха дац, иза ша лелийнарг лелийна ваьлла. ТӀаккха и цо, цунна ша аслунгахь шарӀанехь вай ма-дарра дийцича ма, цу тӀе цхьа фамили язъян езаш яц, я цхьа цӀе язъян езаш яц, каш тӀехь цӀе, фамили язъеш яц вайн ма-хаари. ХӀумма а язъеш яц, тӀулг гӀоттош бу шарӀанехь. Ткъа цундела иза цу тӀера дӀаеккхича гӀоле хила мегаш ю. Валлаху аӀлам. Пхьуьйра ламаз хьалагӀатталуш вацахь, цхьа а шеко яц, бусалба сага шен сагатдан дезаш хьал ду цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду иза: «أثقل الصلاتين على المنافقين الفجر والعشاء», аьлла. Уггаре а хала долуш долу ламаз мунепикъашна Ӏуьйра дерг, пхьуьйра дерг. Цо бахьанаш леладан дезаш ду. Бахьанаш юкъа доьдуш ду иза шен хенахь дӀавижар, цо цунна сагатдар буьйсанна дуьйна дахь. ТӀаккха будильник хӀоттадар, тӀаккха ша цхьаьнгге хьалагӀаттаве алар, ша мел дерг цу юкъа доьдуш ду. Цо цунна сагатдеш долуш, цо цунна сагатдеш долуш. ТӀаккха цо бахьанаш лелош долуш. ТӀаккха иза вуьйш ву-кх Ӏуьйра ламаз ца далуш, масалан. Иштта хилахь, цунна кхерам хир бац цунах, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина шен умматана ламаз вицвелла я вижина висина дисина долу ламаз, цо хьал ма гӀеттинехь дар ду цунна каффарат, иза бен дан а дац аьлла цо. ТӀаккха иза, масалан, наб кхетта висина, наб кхетта висина меттигаш ю Делан Элчан заманехь. Делан Элча а висина, Делан Элчан накъостий а бисина. Наб кхетта висар, масалан, иза хуьлуш ду. Амма массо а хенахь хилар дика дац иза, юха тӀаккха шайна Ӏуьйра ламаз хьал ца гӀаттало боху-кх, хьал ца гӀатталуш, хьал далехь цунна. ТӀаккха иза цунна Ӏадат далехь, иза цунна уже тӀедисина хӀума далехь, цу хӀуманна сагатдан деза цо. Сагатдан деза, бахьана лело деза. ХӀунда аьлча Ӏуьйра ламаз вайна ма-хаари Дала тӀедиллина фарз ду, и фарз а дезачарах ду иза. Дезачарах ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннатах лаьцна аьлла, и цунна сунната, Ӏуьйра ламазан сунната, дуьненал а, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а гӀоле ду аьлла. ТӀаккха цунна фарзах лаьцна хӀун хир ду тӀаккха? Цунах суннат иштта деза хилча, фарз илла а билла а деза хила дезаш ду. Цундела иза хала ду. ТӀаккха мерза наб юхо еза, шийлачу буьйсанна хьалагӀатта веза. ТӀаккха маьждиге воьдуш хилахь, илла а билла а кхин а чӀогӀа хала ду иза. ТӀаккха цунах бусалба сага къахьега дезаш ду шена тӀехь, и Ӏуьйра ламазан тӀехь ледар ца хила, цу тӀехь къахьега. Валлаху аӀлам. Ламазан самавалар, вай ма-алларе, бахьанашах бахьана ду, Уггар хьалхара бахьана шен дегӀа тӀехь низам дуй, низам гӀоттар. Хьалхе дӀавижар, тӀаккха шен наб йовза а йовзуш, хьалхе дӀавижар я дӀа ца вуьжуш Ӏийр. Цу шиннех цхьаъ дан дезаш ду цо. Хьалхе дӀавуьжу иза, я хьалхе дӀавуьзлуш вацахь, дӀа ца вуьжуш Ӏа иза. ШолгӀа, ша дӀавуьжуш хилча, лело дезаш низамехь, Делан Элчан суннатехь деана азкараш ду. ТӀаккха дӀавуьжучу хенахь хьалаваьлча, Аятал-Курси дешар, азкараш дешар, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш дешар. То есть шайтӀанна хьуна тӀехь болуш болу ницкъ буй, иза гӀелбеш долу массо а хӀума а цу юкъе догӀуш ду. Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкарший, тӀаккха дӀавуьжуш хьалаваьлча доьшуш долу азкарший, ша меттаваьлча, Аятал-Курси дерг, кхидерг, кхидерг, Къулхьа, Фалакъ, Наса, кхидерг, уьш дуккха а ду-кх уьш. Цул тӀаьхьа ламаз керахь долуш дӀавижар суннат ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина деана. ТӀаккха уьш ша бахьанаш ду, бахьанаш ду уьш ша Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта. И мел долу бахьана бусулба саго деш хилча, иза вуьсур вац. Иза вуьсур вац, шайтӀано цунна цхьа новкъарло йийр яц, и вуьсахь а шен бехкана вуьсур ву иза. ШайтӀано новкъарло йина вуьсур вац иза. Цундела цо къахьега деза шена тӀехь и бахьанаш лелада, нийса бахьанаш лелада, шен Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаза шен даха ца дахийта. Валлаху аӀлам. Иза ас аьлларг Ибн Бази къамел дара, ас хьахдинарг. Ибн Бази къамел дара, Ӏуьйра ламазан сам ца вала ният деш. Иза проспать дан ният деш. 5 даьлча, Ӏуьйра ламаз хан йолуш, 7 даьлча балхах везаш волуша, Ӏуьйра ламазан ца гӀоттош, 7 даьлча балхах будильник гӀоттох цо. Иза керстанал ду олу Ибн Базо. Специально ламаз, то есть хаа а хууша, билггал ламаз хан ягӀийтача, керстанал хеташ чарах ву Ибн Баз. ТӀаккха цо олу, иштта дагӀийтина долу ламаза предварительно, ша специально проспать дар боху ду-кх, специально проспать дина, предварительно, шен хаа а хууш, заведомо дина долу и хӀума керстанал хир ду олу цо. Валлаху аӀлам. Делахь муха дийча тахана, тӀехь фарз долуш нах уьш балахь, бераш доцуш, хӀусамнана йолуш, ваша-йиша долуш. Тахана царна хьуна санна тӀехь ду хьалагӀаттар. Хьуна санна тӀехь ду царна хьалагӀаттар. ТӀаккха ахьа уьш хьалагӀоттийча, хьайн боккхур берг мел бу. Цаьрга ламаз дайтар бахьана ду ахь деш дерг. ТӀаккха, масалан, иза хьан керахь далехьа, иза цхьа шеко яц хьуна тӀедужу иза. Хьан керахь далехь, масалан, хьо валехь цара тӀегӀоттийна шаьш самабахий, масалан, хьох теша теш дӀабийшина балехь, масалан, хьуна тӀехь ду иза. Амма ахь иза, масалан, ша аслунгахь царна тӀехь ду и ламаз дар, шайн будильник гӀоттий, шайн бахьанаш леладар, дӀабийшар царна шайна тӀехь ду. Цундела, масалан, ахь уьш хьал ца гӀоттийча хьуна цхьа, масалан, Далла гергахь хьуна цхьа кхерам болуш хӀума хир дуй аьлча, и хӀума ала ца хаьа, муха дийча. Амма уьш хьалагӀоттабар, уьш, масалан, если хьан доьзал балехьа, доьзал балехь, цунах жоьпалла чӀогӀа хир ду, хӀунда аьлча: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», аьлла Дала Къуръан чохь. Шаьш а, шайн доьзалш а жоьжахати кӀелхьарбаха аьлла. ТӀаккха уьш вай доьзалш бу, тӀаккха вай куьг кӀелахь берш илла-билла вай царах жоьпехь бу, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла-кх Делан Элчано. ХӀора а шу жоьпалла ву шуна, шу Ӏу ву шуна, хӀора а шен бажах жоп луш хир ву шуна аьлла. ТӀаккха цунах тахана вай куьг кӀелахь болуш болу наха вай жоп луш хир бу. ТӀаккха цундела вай къахьега деза уьш хьалагӀоттабар, вайна, масалан, даже хӀинца Ӏайха ламаз дина хан йолу боху ахь, масалан, хан йолу, гӀелла, кӀордда уьш хьалагӀиттаба. Иза, масалан, фарзана гӀуьртина хӀума дай. Суннатах дича дика долуш, ца дича мегаш хӀуманашах гӀуьртина дац иза. Бераш делахь хӀума, хӀа, эр ду вай, мегаш хӀума дац аьлла, бераш делахь там, фарз тӀедожа бераш делахь. Амма фарз тӀедоьжна болу нах уьш балехьа, уьш хьалагӀоттабар хьуна тӀехь ду. ТӀаккха хьо царах жоьпалла лолехь, илла-билла. ТӀаккха, масалан, тахана хьайн цара хан йой, хьайн цхьа новкъарло цара еш хилла, хьайн ламаз дай хьалагӀоттабан йиш йолуш бу уьш. Масалан, цара хан йолуш ца, уьш сеттина ца болуш, лелла ца болуш хьалдалехьа, хьайн фарз ламаз дина, хьайн паргӀат хьайн Ӏамал яйина самабаха йиш йолуш бу уьш, дӀавижалай дуй. Иштта бахьанаш лело деза бусулба сага тахана, шена пайдехь хила а ца Ӏаш, шена гондахь болчарна а пайдехь хила веза. Шу илла-билла фарзана гӀуьртина долу хӀуманна тӀехь, валлаху аӀлам. Иштта хӀума хир ду аьлла ца хета, цо муха дийча цхьа лавазимаш чу вахар ду иза муха дийча. ТӀаккха иза хьайн аьтту балехь хьалагӀатто ахь, тӀаккха, масалан, хьайн аьтту балехь, хьан керахь далехь хьалагӀатто ахь, иза цхьа шеко яц, иза цунна пайда бархьама гӀаттош ву ахь иза. ТӀаккха ша цунна, вай ма-аллара, цунна шена тӀедоьжна ду иза хьалагӀаттар. ТӀаккха иза цунна жоьпалла ю иза. Амма хьан керахь хилча, хьо сема хилча, хьо цунна накъосталла дан йиш хилча, вежаралла дан йиш йолуш хилча, иза дар хьуна тӀехь ду. Иза хьуна тӀехь ду, амма керстанал хир дуй, масалан, цунна ша хьал ма гӀеттинехь дийр дара аьлла. Масалан, иза ламаз атта хетар дуй, иштта, Аллаху аӀлам, иза хир ду аьлла ца хета, хӀунда аьлча и цунна шен жоьпалла ду иза. Ша аслунгахь цунна шен жоьпалла ду иза хьалагӀатта бахьана леладар. Ткъа цундела иштта хӀумане герна дер ду аьлла ца хета, но вай ма-хаари, ша бусулба сага иштта ойла йолуша, масалан, саг Ӏадвитар, масалан, шена дезарг, вайн ма-хаъара, шена дезарг, шен вешан деза, хаа дезаш ду вайн. Тахана, масалан, хьо хьалагӀатта ма лаьа хьуна, хьайна дика дерг ма деза хьуна, изза хьуна деза дезаш ву хьан вижина Ӏуьллуш волу вешанна, йишанна, зудчунна, беранна. Цундела хьо уьш жоьжахати кӀелхьара бохуш ву. Хьо иза лаа дезаш ву, уьш кӀелхьара баха. Хьо бахьана хила, диканехь бахьана хила лаа дезаш ву хьо. Цундела иза цу тӀехь къахьега деза вай, валлаху аӀлам. Пхьуьйра ламаз хьеделла деш хилахь а, хьеделлехь а суннат дар гӀоле ду. Суннат дар гӀоле ду. ХӀара Instagram чуьра хаттар ду хӀара. Ӏуьйра ламаз хьеделлехь а суннат дар гӀоле ду, малх хьалаболуш бацахь. Малх хьалабаьллехь а, малх хьалабаьлла хьо кхе ца винехь, тӀаккха хьо кхийвеш вацахь, тӀаккха фарз ламаз дийр ду ахь. Амма хьо кхийвеш мел ву, хьайн суннат дар гӀоле ду, валлаху аӀлам. Дуьххьара Ӏилма Ӏамадан араволучу хенахь, ас сайга хеттича, юхадерзор дерг, ахь ма-аллара, юхадерзор дерг сайга хеттича. Иза, масалан, воллуш волу мутаӀеллиманна дийр долу насихьат, иза мотт Ӏамочу хенахь Къуръан тӀехь къахьегар ду. Билггал цу тӀе, шен мел долу дахар, шен мел болу къинхьегам цу тӀе бохуьйтуш, мотт Ӏамош волучу юкъанна, масалан, Ӏилма Ӏамадан вахана волу сагана хаьа иза, масалан, мотт Ӏамош цхьа шо сов хан еза, цхьа шо ах шо дийш берш хуьлу, цхьана шарахь Ӏамош берш хуьлу, тӀаккха, масалан, Мисар хьалаьцча вай. ТӀаккха оцу юкъанна Къуръан тӀехь къахьегар ледарло а ца еш. Ледарло а ца еш, цӀенна иза Ӏама а дина, кхоччуш чекхдаккха, цу тӀехь къахьегара и гур хьалха насихьат иза ду. ТӀаккха Къуръанна хьо хьедан волавелча, дӀатетта волавелча, дукха гена дӀадоьду иза. Дукха гена дӀадоьду, шерш дӀадовлу. ТӀаккха хьуна мутаӀеллиман и гур оьшуш дерг хӀун ду, далил ду. ТӀаккха далил Къуръан, суннат хуьлуш ду. ТӀаккха иза цу тӀехь къахьега деза мутаӀеллимо, воллучу хенахь. Къуръан, суннат шен киснахь хилийта. Я шен даг чохь хилийта, эр ду-кх вай нийса аьлча. ТӀаккха и мотт Ӏамочу юкъанна цо Къуръан Ӏамадича, цунах боккха пайда хир бу. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, Къуръан Ӏамийна ваьллачул тӀаьхьа, мотт Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна ваьллачул тӀаьхьа суннат Ӏамадайтур дара. Суннат Ӏамадайтур дара ас, муьлхха суннат иза хуьлахь, башхалла яц иза. То есть хьалхара хилла долу жайнашах. Хуьлийла иза Булугъул Марам, хуьлийла иза Ал-Мухьаррар, хуьлийла иза Сахьихь Муслим, хуьлийла иза Бухари. Цхьаъ хотя бы. Цхьа источник ю, жайни, именно хьадис жайна цхьа источник. Цо Ӏамийча, цуьнгахь далил хир ду. Суннат чуьра. Массо а хӀуманна тӀехь, дукхачу хьолахь, массо а хӀуманна тӀехь цхьа далил мел кӀезга а хир ду цуьнгахь. Ткъа цунаха иза цу некъа дӀаболош, цу некъ арабоккхуш хенахь, цуьнгахь иза хилча, цо цу тӀера дӀадолийча, нийсачу долу тӀера, нийсачу хӀуманна тӀера цо дӀадолийча, цуьнгахь цхьа хӀума хуьлу. Ткъа вай тахана Ӏадат муха ду, тахана вай массо а юкъа, массо а метте юкъа гӀертача, массо а хӀума лаца гӀертача, массо а хӀуманна юкъа Ӏоттавала гӀертача, вай и хӀума леладо. ТӀаккха иза лелийча дукхачу хьолахь цхьа билггал цхьа ер ду аьлла хьалаца хӀума доцуш юьсу иза. Дукхачу хьолахь хуьлуш дерг ду иза мутаӀеллимашна. Ткъа цунаха иза ца хилийта иза дийр дара ас. Цул тӀаьхьа долуш долу насихьат, иза, масалан, цхьа хӀума хьалацар дуй, Ӏилман тӀехь. Масалан, шен цхьа бух кечбина ваьллачул тӀаьхьа. Къуръан, мотт а, Къуръан а, суннат шегахь хиллачул тӀаьхьа цхьа агӀо, шена мелла а дагана герга йолуш йолу, шена аьтто хир бу аьлла хеташ йолу, шена дукха езаш йолу цхьа агӀо хьа а лаьцна, цу тӀехь къахьегар дуй. Муьлхха агӀо хуьлийла иза, тафсир, хьадис, фикъхӀ, усул. Башхалла яц. Цо цхьана хӀуманна тӀехь къахьегча, массо а хӀума цуьнга дукхачу хьолахь лацалара, ша Ӏелам стаг хила гӀерташ волахь дуьйцуш ду шуна вай. Тахана Ӏилман тӀехь къа а хьегна, Ӏелимча хила гӀерташ волахь. ДаӀват тӀехь къахьегна, даӀват дан лууш волу сагана ша тайпа ду. Тахана цунна иштта даккхий хӀуманаш ца эша, даӀват деш волу сагана. ТӀаккха, амма вай Ӏилма Ӏамош волу саг ву вай вуьйцуш верг. Иштта цо къахьегча дика хир ду аьлла хета. ТӀаккха и диълагӀа долу ала йиш йолуш долу хӀума ду, иза кехат агӀо ю. Кехат агӀо ларъяр, и дӀатесна ца йитар, иза а дика ду, хӀунда аьлча тахана кехатийн зама ю. Кехатийн зама ю, тӀаккха иза ца хилча тахана хьо цхьа кӀезиг хета-кх хьо. КӀезиг хета, тӀаккха хьоьгара тӀелацар дика ца хуьлу, кехат долуш санна, цунаха иза хьуна цо новкъарло еш ца хилча, хьан балхана цо новкъарло еш ца хилча, цу тӀехь къахьоьгуьйтур дара ас. И ша низаманца дӀавахар дуй. Низамано гӀо до мутаӀелиман дӀавахар тӀехь. ТӀаккха, масалан, СаӀудехь доьшуш хилча, Мисрахь иштта хӀума дан а дац лар тӀехь. СаӀудехь доьшуш хилча, низам, масалан, цо дӀадахьар, дешаран низам цо дӀадахьар, цунах пайда хуьлу цунна. Боккха пайда хуьлу, тӀаккха и шен Ӏилманца кехат хуьлу цунна. ТӀаккха цунна пайда хуьлу цунна тӀаьхьалонна, цуьнгара хьаоьцуш волчунна а, цунна шена а. Валлаху аӀлам. Доцца дийцича. Ӏилма, масалан, хьо тахана хьайн ма хуьллу хьо къахьегчхьана ваьлла. Тахана иштта воккха Ӏилма саг соьх хилар вац аьлла, шен цхьа дог-ойла, вон дог-ойла хила мегар дац. Вон дог-ойла хила мегар дац, хьо къахьоьгуш валехь. Со хилар ву аьлла, дог-ойла хила езаш ю хьан. Соьга кхин а дукхах далур ду аьлла, дог-ойла хила езаш ю хьан. Дог-ойла хьан лекхара мел хила хьуна Дала аьтту бийр бу цу тӀехь. Хьан хьайх дог-ойла гӀийла хилча, масала, ахьа мо недооценивать, ахьа веш хилча, цунах хьуна пайда кӀезиг хир бу. Пайда кӀезиг хуьлу цунах, тахана, вайн ма-хаъара адамий, тахана адамий, цунна лаам буй, оцу лаамана гӀуьртина ду мел долу хӀума. Тахана дуьнен тӀехь уьдуш, тахана нах лар тӀехь наб ца еш, дуьнен тӀехь уьду, царна и дуьне, масалан, дуьне ша или шаьш лехна долу хӀума карадо царна, я шаьш лехна долу Ӏилма царна карадо, дийнахь буьйсанна наб ца еш цара иза лохун дера. Иза Дала хӀоттийна суннат ду иза кху дуьнен чохь. Ткъа иштта Делан Ӏилма хьо лохуш хилча, илла а билла а Дала ша сийлахь дина долу Ӏилма хьо лохуш хилча, хьо цу тӀехь къахьоьгуш хилча, хьуна Дала иза лур ду. ТӀаккха тахана вайн ма-хаъара, хьан нийяте хьаьжжина, «Иннамал аӀмалу бинният», Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан нийяте хьаьжжина АллахӀ Дала хьуна бекхам бийр бу. ТӀаккха хьуна иза дика делахь, Дала хьуна иза лур ду, цхьаволчун Ӏеламча хилча, цунна цунах зе хила мега. Цунна цунах дукхах зе дала мега, пайда яла. Цундела АллахӀа хьуна хаа деза, хьуна лахь а, ца лахь а, хьо, АллахӀ хьоьца къинхетаме вуй, АллахӀ хьуна дикох хууш вуй, хьуна дикох хӀун ду. Ткъа цунах хьуна иза лахь а, ца лахь а, иза Делан белхаш ду. Хьо цу юкъе ца гӀерта. Амма ахь хьайна тӀехь дерг леладо. Хьайна тӀехь дерг леладо ахь, хьайн дог цӀандеш, цу тӀехь къахьоьгуш, наб ца еш, вижа ца вуьжуш, гӀад ца гӀоттуш, цу тӀехь къахьоьгу ахь, хьо цу тӀехь къахьоьгуш мел ву, цу тӀехь дӀавоьду хьо. Баракаллаху фик. Баракаллаху фик. Мегар ду, цхьа галдаьлла хӀума дац, Ӏуьйра ламаз малх хьалабаллалц дан йиш йолуш ду. Ӏуьйра ламаз, хьо жамаӀатехь деш вацахь, малх хьалабаллалц дан йиш йолуш ду. Ткъа и малх хьалабаллалц гӀолехь йолуш йолу цунна хан гӀаласехь иза дар ду. ГӀаласа иза хьайн йисте, хьадискахь догӀу, хьайн йисте вехаш волу саг арахь хилча хьо, хьайн йистехь вехаш волу саг къаьсташ, ца къаьсташ йолуш йолу бода бу. То есть бода хьалаайбелла, сел яла йолаелла хан юй, и хан ю уггаре а дика хан Ӏуьйра ламазан хан. Делан Элчано цу хенахь деш хилла, гӀаласехь деш хилла Ӏуьйра ламаз Делан Элчано. Ткъа хьо тахана хьайн цӀахь ламаз деш, хьо чохь ламаз деш хилча, оцу хенахь и хан лара а еш, цу хенахь дар гӀоле ду, гӀаласехь. То есть и бода буй сигала, жимма хийцаелла йолаелла зама юй, хийцаелла йолаелла заманехь дар. Тахана, масалан, хьо 4-лгӀачу ахь даьлча, Ӏуьйра ламаз йолуш, 6-лгӀачу ахь даьлча, малх хьалаболуш болуш, цу юкъахь 2 сахьт ду, оцу 2 сахьт юкъахь ахь 4-лгӀачу ахь даьлча, ахь ламаз дахьа, цхьа, му оцу, серлонан цхьа ишар хир яц, я цхьа билгало хир яц сигалахь. Цундела дукха хьалхе хир ду иза. Цунаха жима гӀоле собар дар гӀоле а хила мегаш хьал ду цигахь. Масалан, 5-лгӀачу ахь даьлча дойла ахь иза. Я 5 даьлча дойла ахь иза. Ах сахьт дуьсучу хенахь, малх хьалабала. Иза хьоле хьаьжжина, стигалане хьаьжжина дийр ду ахь. То есть стигала хийцаелла йолаелла заманехь хьайн хьажа а хьажий, мас даьлча а хьажий, и ламаз хан гӀоттеш, оцу хенахь дар гӀоле ду. Амма малх хьалабаллалц ахьа, масалан, 5 даьлча будильник хӀоттадо-кх ахь. 5 даьлча будильник хӀоттийна, хьалагӀаьттина 5:10 ламаз до-кх ахь, масалан, Ӏуьйра ламаз. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. Иштта гӀоле ду. Уггар гӀоле хан, вай низамашца вай дуьстича хьажалахь. Низамашца вай дуьстича, вайн билгалдаьлларг, уггар гӀоле хан Ӏуьйра ламазан и малх хьалабалале цхьа сахьт хьалха дар ду хьуна. Малх хьалабалале цхьа сахьт хьалха. 50 минут хьалха. Примерно самый гӀолехь, то есть и гӀалас ас юьйцучу хан юй, и хан, примерно и хан ю хьуна. Ткъа цунаха муьлхха пачхьалкхахь ву хьаьжжина ду, иза цхьайолчу меттехьа расписание тӀехь 1,5 часа хуьлу рассветани, то малх хьалабалани, фаджрин юкъахь. Цхьайолчу меттехь 2 сахьт хуьлу, хьан ма-аллара. Цунаха гӀоле ерг примерно цхьа сахьт дисинчу хенахь, хьо чохь ламаз деш валахь, цхьа сахьт дисинчу хенахь ламаз дар ду, валлаху аӀлам. Кога мара, куьг мара еккхича цунна билгал цунах куьг хьакха, хи хьакха деза аьлла деана, вайна хууш хӀума дац. ТӀаккха мара яккхар хан йийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 дийнал сов ма далийта аьлла цу юкъе. Амма иза йоккхучу хенахь цу тӀе хи хьакха деза, я и мараш цунах дӀакхийса еза, цунах дӀайорка ца мега, цу хьокъехь лаьцна цхьа а деана хӀума дац, валлаху аӀлам, вайна хууш. Цунаха хьайна хи хьокхахь, хьайна ца хьокхахь, цу тӀехь хьайн лаамехь ву-кх хьо, валлаху аӀлам. Ламаз деш хилла воцуш, бусалба динах цхьа са боцуш волу сага, цунна тӀера доӀанаш дар я сагӀанаш дахар, цунах цхьа пайда хир болуш хӀума дац. Бусалба сагана тӀера дан дезаш ду деш долу сагӀа а, тӀаккха цунна тӀера доккхуш долу сагӀа а, Цунна тӀера деш долу Ӏумрат хуьлийла иза, хьаьжжа хуьлийла иза, башхалла яц иза. Цунна тӀера деш долу хӀума, иза бусулба сагана тӀера дан дезаш ду иза. Тахана ламаз деш хилла а воцуш, я бусулба динах хьожа кхетта хилла а воцуш волу сагана тӀера иза дара, цо цунна цхьа а пайда бахьар бац, я иза дан мегаш дац. ХӀунда аьлча иза бусулбачу нахана тӀера дан дезаш ду иза. ТӀаккха вай ма-хаъара, цхьа шен дахарехь ламаз деш хилла воцуш, я бусулба динаца цхьа уьйр хилла воцуш волу сага иза бусулба вац. ТӀаккха цунна тӀера и хӀуманаш леладар нийса хир дац, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Къаьркъа малар керстанал дац вайн ма-хаъара. Иза кийрахь долуш, иза молуш лаьтташехь веллехь, иза керстанал хир дац, Аллаху аӀлам. Иза ламаз деш бусулба хиллехь, ламаз деш бусулба иза хиллехь, иза къаьркъа молуш вара аьлла, цунна иза дин чуьра вухош хӀума дац иза. ТӀаккха цунна хьал тиша хир дуй, аьлча, хьал тиша хир ду цунна, цхьа шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха цунах са а гатдийр ду вай. Амма иза бусулба лоруш ву, иза бусулба кешнаш дӀавуллуш ву, цунна тӀехь доккха ламаз деш ду. Иза вайн бусулба лара везаш а ву, иза къаьркъа молуш вара аьлла, иза динах вухуш вац, валлаху аӀлам. Гай тӀехь дӀавижар, цу хьокъехь деана хьадис ду, и хьадис гӀийла ду олу Ӏеламнаха. Хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха хьадис гӀийла ду. Иза, цуьнгара хьукм хьаэца тоьаш дац. ТӀаккха гай тӀехь дӀавижа, соответственно, мегаш ду. Суннат вайн ма-хаъара аьтту агӀон тӀехь дӀавижар ду. Аьтту агӀон тӀехь дӀавижа аьлла, Делан Элчано дина долу весет иза ду. Аьтту агӀон тӀехь дӀавижар. Амма гай тӀехь, букъ тӀехь, аьрру агӀон тӀехь дӀавижа йиш юй, аьлча дӀавижа йиш ю, валлаху аӀлам. Бедар тӀеюхучу хенахь суннатехь деанарг, бедар тӀеюхучу хенахь аьтту агӀор тӀеюхар ду, дӀайоккхучу хенахь аьрру агӀор дӀаяккхар ду. Иштта, тударгаш тӀеюхучу хенахь аьтту агӀор тӀеюху ахь, аьтту ерг хьалхо тӀеюху ахь, дӀайоккхучу хенахь аьрру агӀор ерг хьалхо йоккху ахь. То есть, хьо тӀеюхучу хенахь аьтту агӀор волу, охьавуссучу хенахь или ара волучу хенахь, цхьана хӀуманна чуьра, машен, хӀу олу цунах, духар чуьра, аьрру агӀор ара волу хьо. Иза деана долуш ду. Ша маьждиг чохь ламаз дар, чохь дина ламаз яла дезагӀа ду аьлла деана хӀума дац, жамаӀатехь дар ду дезагӀа деана. Маьждиг чохь жамаӀатехь и гур деза дерг ду. Цул тӀаьхьа жамаӀат ду. Маьждиг чохь ша дечул, я чохь жамаӀат дечул, чохь жамаӀат дар гӀоли ду, хӀунда аьлча жамаӀат хьокъехь деана дозалла ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату. И жамаӀатехь динарг 27-зза дезагӀа ду аьлла. Ас маьждиг чохь хуьлийла иза, цӀахь хуьлийла иза. Маьждиг чохь ша ламаз дар, я, масалан, тӀаьхьависна къа маьждиган. ЖамаӀатан тӀаьхьависна иза, ша чу а вахана маьждиг чохь ламаз до цо, я чу а вахана жамаӀатца шен зудчуьнца до цо иза. Цхьа шеко яц, чу а вахана шен жамаӀатехь шен зудчуьнца дар гӀоли ду иза, валлаху аӀлам. Ахь ваджиб долуш хьуна тӀехь долуш волу, гергарло лело дезаш болу нах, уьш уггар йистера хьуна, хьо веллачул тӀаьхьа хьоьгара ирс дохуш болу нах бу олу Ӏеламнаха. Хьо веллачул тӀаьхьа хьоьгара ирс дохуш болу нах буй. Уьш уггар хӀу йистера берш бу уьш. Ваша, йиша, да, кӀант, нана, деда, денана, неннана, ненда, деваша, девешин бераш, цу юкъе догӀуш ду. ТӀаккха и боьрша нах царний, то есть зударш боьрша нах царний и доза ларо дезар ду. ТӀаккха, амма ша оцу гергара нахана юкъе богӀуш, гергара нахана юкъе богӀуш, то есть йистера гергара нахана юкъе богӀуш бу уьш. Ирс оьцуш болу нах буй, уьш ша цу юкъе богӀу олу Ӏеламнаха. Цунаха и хьарам-хьанал доза лардичхьана гергарло лело дезаш ду, гергарло лело мегаш ду. ТӀаккха дӀахедо мегаш дац. ТӀаккха, масалан, уггар чӀогӀа дерг вай ма-аллара йистера гергара нах бу, цул тӀаьхьа деваша, дейиша, шича, церан бераш, шичари, шичи бераш, и кхидӀа дӀадоьду иза. Уьш ахь леладича дика ду, ца леладахь а хьуна цхьа а къа дац цу тӀехь, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Ясин деша а деш, цунах мел дӀабала беза олуш долу хӀума вай динехь деана дац. Къуръан деша а дешна, Ясин хуьлийла, милла хуьлийла, Къуръан деша а дешна, дешна ваьллачул тӀаьхьа доӀа дан йиш ю хьан, хьайн дӀаяьлла йолу нана тӀера доӀа дан йиш ю хьан. Амма хӀинца ас цунах баьлла болу маьл тхайн нанина дӀабели аьлла, цунаха деана хӀума а дац. Маьл болуш болу маьл буй, иза кхечунна дӀабалар хьан керахь дац иза. Дала хьуна, масала, ахь Къуръан деш хьуна луш бу и ял. Амма, я АллахӀ, ас дешна долу Къуръан бахьана дай, масалан, аьлла, иштта ала йиш ю хьан. То есть цуьнан царний деха йиш ю хьан. Ай хин йолу Ӏамал юй, дика Ӏамал. Цуьнан царний деха йиш ю хьайн нанан. Амма цунна хьайн мел дӀабалар цу хӀума, иштта долу хӀума деана дац, валлаху аӀлам. Доькъуш ламаз деш хилча, Аллаху аӀлам, и хьайн ламаз фарз коьртаг хьуна тӀаьхьа дерг фарз кхочушдар ду, ай цкъа фарз кхочушдо, ахь цул тӀаьхьа хьайн дисина долу суннаташ меттахӀотто йиш ю хьан. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен наггахь суннат дан ца кхийвеш дисина долу суннаташ меттахӀоттош хилла аьлла деана. МеттахӀоттош хилла аьлла деана, цунаха уьш меттахӀотто йиш йолуш ву. Амма деш лаьттачехь юкъахь суннаташ деш, иштта хӀума цунна ца хаьа, Аллаху аӀлам. ТӀаккха, масалан, ламаз тӀе тӀоьзна хилча, цу юкъахь суннаташ деш дац вайн ма хаари, иза сафарехь хуьлун дера. Амма ламаз доькъуш деш, дисана хила хир ду-кх цунна доькъуш деш хилча. Дисана долу ламаз шена лаахь суннаташ дийр ду цо, амма фарз тӀера а даьккхина, цул тӀаьхьа суннаташ дар гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Трейдингах лаьцна, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. И хӀума лардан дезаш ду, муха дийча, трейдинга хьарам хӀуманаш ду цу юкъахь дуккха а. ТӀаккха и цхьа иксиш гӀиттош, и плечиш гӀиттош, цхьа хӀуманаш ду цигахьа, тӀаккха хьакъ доцуш, и ахчанаш тӀедетташ. Иштта хьуна зе хуьлу, цунах иштта пайда хуьлу, цхьа лотерея ловш санна. Ша трейдинга, масалан, ша эцар йохкар биржи чохь, масалан, валюта эцар йохкар цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха, масалан, вахьа яьллачу хенахь хьаоьцу ахь иза, юха хьала ма яьлла дӀаюрка ахь иза. Юха вахьа ма яьлла хьаоьцу ахь, юха хьала ма яьлла дӀаюрка ахь иза. Иштта йолуш йолу трейдинга мегаш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац, эцар йохкар ду иза. Ахь хьаоьцу иза, просто электронный ю-кх иза, ахь хьаоьцу иза, юха дӀаюрка, хьаоьцу иза, юха дӀаюрка. ТӀаккха и манеташ хилахь, хӀуъа хилахь, башхалла яц, ахча хилахь. Цундела цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац. Цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац. Амма и тахана цхьа яьржина йолу, цхьа лонгаш гӀиттош, хӀу олу цунах, и плечиш, иксиш, цхьа хьайнехь динкаш, дуккха хӀуманаш ю цу юкъахь хьарам. Хьарам дуккха хӀуманаш ю цу юкъахь. Цундела, масалан, цхьа хӀу до, шен цхьа ставка гӀоттайо, масалан, цу тӀе хьайнехь динг икс тӀе гӀоттайо, дӀагӀоттайо, цо, масалан, иза хьалйолахь цу тӀе, цо масийттаза дукхо ахча доккху, масалан. Шен долчул а дукхо доккху цо. И хӀуманаш леладан мегаш дац. И хӀуманаш иза чисто цӀена азарт ю иза, цӀена лотерея ю иза. Цундела, амма эцар йохкар, то есть оцу чохь эцар йохкар, хьайгахь долуш долу Ӏилманца, хьайгахь йолуш йолу практикаца, ахьа цу чохь эцар йохкар леладар галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иштта долуш долу хӀума тахана, хаваримул муруа олу цунах, Ӏарбо маттахь. Нахана юкъахь къонахалла юзуш, боьршалла юзуш долу хӀуманаш дуй, леладан мегаш дац. Тахана динехь, тахана билггал цу хьокъехь, масалан, чат бестина лелар нахана юкъахь товш дац. ТӀаккха хьайна ала хӀума дуьту ахь. Я, масалан, Ӏадатаца догӀуш дац аьлча, и Ӏадатаца, масалан, шарӀанехь билггал хьарам ду я ваджиб ду аьлла деана доцуш долу хӀуманаш хуьлу-кх, масалан. Амма Ӏадатца леладича товш дац-кх уьш, наха хьуна тӀе цӀе кхолла йиш ю, пайда боцуш ву ала йиш ю, боьрш вац ала йиш ю, иштта, масалан, кӀоцӀал ю ала йиш ю, иштта долу хӀуманаш лардан дезаш ду тахана. Масалан, цхьамма ваха а води, розовый рубашка юху, масалан, я розовый футболка юху, тӀелетта йолуш. Динехь цхьа а галдаьлла хӀума дац кхузахь аьлла, розовый цвет хӀума ма дац аьлла. ТӀаккха иштта долу хӀуманаш Ӏадатца талла дезаш хуьлуш ду уьш. Тахана, масалан, чат хьагуш, ах накха хьагуш, лела боьрша стагана цхьанна а товш дац. Илла-билла вайна юкъахь, вай къоман юкъахь. ХӀинца ца хаьа цигахь хӀун ду хьалха, хьалха иштта дара иза. Ткъа цунаха и хӀума лардан дезаш ду иза. Лардан дезаш ду тахана, боьрша стаг, даже иза Ӏоврат дацахь а, масалан, накха Ӏоврат дацахь а, цу боьрша стаги, иза нахана юкъахь лелаш товш дацахь, масалан, иза ма дуьйцур дац, хӀинца йоӀ-м юуш. ХӀинца нахана юкъахь лела а лелаш, масалан, йоӀ-м юуш вахар дуй, цхьайолу меттигашкахь иза Ӏадатца догӀуш дац, иза товш дац, иза Ӏеламаш нах, цхьаболу Ӏеламаш нах хьадис хьаоьцуш ца хилла иштта болчу нахера, арахь йоӀ-м юуш болу нахера. Церан заманехь товш ца хилла-кх иза. Ткъа тахана иштта хӀума лелаш хилча, иза дан мега аьлча, дан ца мега иза. Нахана юкъахь. ЙоӀ-м яар бен дац иза вочу лаьттачехь. Ткъа цундела иштта долу хӀума духарх лаьцна а ду, бос хуьлийла и духаре товш боцуш. Я оьсал, масалан, тахана, я гай гуш, я накха гуш, я иштта долу цхьа оьсал духар хуьлийла иза, я тӀелетта, масалан, хечеш хуьлийла и боьрша нехан. Ткъа цунаха иштта долу хӀуманаш, я коьртахь йолу мас хуьлийла иза. Тахана билггал вай дин чу хьарам ду аьлла деана дацахь, иза Ӏадатца догӀуш дацахь, иштта меттехь Ӏеламаш наха хӀун олу, Ӏадату тахькуму олу цо иштта меттигашкахь. Ӏадато хьукум хӀотто иштта долу хӀуманашна. Хьарам-хьанал цхьа билггал, хьарам я ваджиб доцуш долу хӀуманаш, и нахана юкъахь иза товш дацахь, я лелош, масалан, я оьсал далехь, и хӀума леладан бакъо яц, шен сий лардан дезаш ву бусалба саг. Шен сий лардан дезаш, шена хӀума алийта йиш йолуш вац иза. Цундела иштта долу хӀума хьайга аьллехь, хьайна дӀакхаьччахь, къобалдан деза, баракаллаху фик. Терхи ягӀар, Аллаху аӀлам, цу хьокъехь деана дац, и суннат ду аьлла, масалан, зуда терхи ягӀар. Ша маьждиге «لا تمنعوا إماء الله من مساجد الله» аьлла хьадис ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана. Делан лайш, и зударий Делан лайш, гена ма багӀалаш цу Делан маьждигашах аьлла. То есть маьждиге ягӀа лаахь, зуда маьждиге ягӀийта йиш йолуш ю. То есть уьш сеца ма белаш боху Делан Элчано. Ткъа илла-билла церан шайн чу вочу меттиг йолуш, нах боьрша нахана гуш боцуш тахана-м илла-билла атта ду иза. Хьалха цу заманехь иштта ца хилла иза. Церан вход цхьаъ хилла, маьждиг цхьаъ хилла, уьш тӀехьа хилла, боьрша нах хьалха хилла. Амма тахана кхин а аттагӀа ду иза, боьрша нахана, зударий вообще гуш а бац, масала, кхин этаж тӀехь хуьлу уьш, я царна юкъахь парду хуьлу, масала, доккха. Цундела цхьа фитан доцуш хьал далехьа, бахийта мегар ду. Терхи бахийта мегар ду. ТӀаккха, амма и суннат дуй аьлла, суннат ду аьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха, амма Ӏийдане яхар, зуда Ӏийдане яхар суннат ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дӀо кӀоргачу чоьчохь дӀалачкъина болу шайн йоӀстегарий ара а бохуша, ламазе барк бе аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта меттехь. ТӀаккха цундела Ӏийд ламаз дар суннат ду зударшна а, боьрша нахана а. ТӀаккха меттиг елехь боху ду иза, меттиг елехь, меттиг яцахь а дан хӀума дац цунна. Тахана, масала, Нохчийчохь зударша Ӏийд ламаз ца до, кхечу бусулбачу пачхьалкхашкахьа Ӏийд ламаз до зударша а, боьрша нах царна ара а бовлий. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деш хилла, боьрша нах хилла, цул тӀаьхьа зударий хилла. ТӀаккха зударшна отдельно хьехам беш хилла Делан Элчано Ӏийд дийнахь. Цкъа боьрша нах а бой, цул тӀаьхьа зударшна хьехам беш хилла. Иза суннат ду. ТӀаккха иза, масала, Ӏийд ламаз деш меттехь елехьа, иза дар суннат ду, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Иза, масалан, ша зудчуьнга вистхуьлучу хенахь вайн ма хаарий, иза цунна махьрам хьалха а волуш вистхила везаш ву. Махьрам хьалха а волуш вистхила цунна аьтто бацахьа, и, масалан, цхьанна агӀор дан йиш йолуш хӀума дацахьа, вай хьолехь санна, иза цуьнан юьстах вала йиш йолуш вац, иза лардан дезаш ду. Цундела юьстах ца вала, юьстах ца вала, и агӀо уггаре гӀоле агӀо ю цигахь ерг. Йолуш йолу агӀонаш, уггар гӀолехь йолуш йолу агӀо иза ю. Цунаха иза, Аллаху аӀлам, хьарам юкъа доьдуш иза ца хилчхьана, уединение иза ца хилчхьана, галдаьлла хӀума дац, шена оьшург а, цунах хатта лууш дерг цо хаттарх а, галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. ШафиӀи мазхӀабехьа пхьуьйра ламаз Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц дан мегаш ду. ТӀаккха Ахьмади мазхӀабехьа пхьуьйра ламаз ах буьйса дӀаяьлча, цунна хан дӀайоьдуш лору цара. ТӀаккха цу тӀехьа цхьа билггал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз хенаш билггал йохучу хенахьа, цу хьокъехь деана цхьа билггал хӀума дац. ТӀаккха иза цундела цара цхьаболчара иза вукху ламаз хан тӀе кхаччалца дӀатоттур ду аьлла. ТӀаккха гӀоле йолуш йолу хан а Делан Элчано билгалйина цунна. КхоалгӀа долу дакъа дӀадаьллачу хенахь, буьйсанна кхоалгӀа долу дакъа дӀадаьллачу хенахь гӀолехь йолу хан иза ю аьлла цо. ТӀаккха и цу тӀе тевжина цхьаболчара, и Жабраил догӀучу хенахьа, и билгалъеш, хан билгалъеш догӀучу хенахь, дуьххьара ханний, тӀаьххьара ханний билгалъеш ма хилий цо. И цара и буьйса юккъе яьллачу хенахь деана боху цхьаболчара. Цунаха иза цхьа шеко яц, гӀоле йолуш йолу хьал, гӀоле долуш долу хьал пхьуьйра ламазанна, иза ах буьйса ялале дар ду, гӀоле дерг. ГӀоле дерг ах буьйса ялале дар ду. ХӀунда аьлча цу тӀехь Ӏеламнахана тӀехь къовсам болу дела. Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, ах буьйса яьлча цунна хан дӀайоьду я ца йоьду аьлла. Амма иза, масалан, ах буьйса ялале ахь ца динехьа, иншааллах, иза хан яхана лорур яц, хӀунда аьлча цу тӀехь вай ма-аллара къовсам бу. И цунах и Ӏуьйра ламаз хан хиллалц дан йиш йолуш ду иза. Амма гӀоле дерг вай ма-аллара, иза ах буьйса ялале, ахь маьркӀажий, Ӏуьйрий, ахь хан ши хан хьаллаьцна цу юкъе йоькъу ахь, масалан, маьркӀаж ламаз, масалан, тахана 8 даьлча ду, Ӏуьйра ламаз 5 даьлча ду. Оцу 8-ний, 5-ний юкъахь йолуш йолу ханна хьожа хьо, мас даьлча ю. ТӀаккха иза где-то цхьа 12 даьлча хуьлу примерно. Или 12:30 хуьлу примерно. ТӀаккха и ханна тӀаьххьара хан хуьлуьйту ахь, хьайна доза а хӀоттай, тӀаьххьара хан хуьлуьйту ахь иза. ХӀунда аьлча хьуна ял хуьлуш, цхьаболчара хӀун олу, ял хуьлуш долу ламаз ах буьйса ялале динарг хуьлу, ял ца хуьлуш йолу. Цунна тӀера долу иза, но ял ца хуьлу цунна олу цара. Иштта аьлларш бу. И цунаха, цу тӀехь боккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. Амма иза Ӏуьйра ламаз хан хиллалц дан йиш йолуш ду, гӀоле дерг ах буьйса ялале дар ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша ламаз керара дала йиш йолуш долу бахьанаш, уьш уггар хьалха дегӀа чуьра цхьа хӀума араялар. ДегӀа чуьра, то есть бехке меттера, хьалхара я тӀехьара цхьа хӀума араялар дуй, хӀуъа хуьлахь цу чуьра арайолуш ерг. Иза ламаз дохош хӀума ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьаболу Ӏеламнаха ша Ӏаьттора а цу юкъа дуьгу, иза хӀума араялар долу дела. Амма Ӏаьтторах билгал деана далил дац. ТӀаккха юха боьрша саг зудчох кхетар, зуда боьрша сагах кхетар. То есть иза кхетар, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, ша просто кхетар ШафиӀи мазхӀабехь дӀахьакхавелча а ламаз ду, Ахьмади мазхӀабехьа хьо цунах кхета, цунаха марзо эца ниет долуш, меттах ваьлла а волуш, дӀахьакхавеллачул тӀаьхьа бен цара ламаз ца дохадо, имам Ахьмади мазхӀабехь. То есть хьо цунах лаа лууш хьакхавелча эр ду-кх вай. Хьо цу зудчох лаа лууш хьакхавелча, тӀаккха ламаз дохадо цара. ТӀаккха иза мелла а чӀогӀа дерг ду ламаз, именно боьршаг зудчунна хьакхавалар тӀехьа, ламаз дохар тӀехьа, иза мелла а чӀогӀа дерг ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа ламаз дохош кхин хӀун ду? Ламаз дохош керстанал ду. Ламаз духу керстанал дича, дин чуьра араваьлча, иза иштта, иштта духуш ду цунна. ТӀаккха наб кхетча ламаз духу. ТӀаккха без сознания воьжча ламаз духу. Хьекъал дӀадаьлча ламаз духу. Иштта ламаз духуш долу бехкамаш уьш бу. ТӀаккха кхин вайна хьан хууша, ламаз духуша, суна иза хьан дагадогӀучарах кхин хӀума дац. ТӀаккха иза коьрта дерг, ламаз хьокъехьа, ламаз духуш долу коьрта долу хӀуманаш уьш ду. ТӀаккха вуьшта кхидӀа цхьадерш Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш, масалан, жижиг даар, масалан, эмкал жижиг даар. Ламаз духуш ду, дац. ТӀаккха цхьаболчара дохадо иза, цхьаболчара ца дохадо иза, масалан. Иштта хӀуманаш ду. Я, то есть, яарх лаьцна дуй, цхьа юуш йолу хӀума. ТӀаккха вуьшта цӀий даьлча, кхин хьиджам йича, ламаз духуш кхин цхьа билгалдеана хӀума дац, цу тӀехь мелла къовсам бу, валлаху аӀлам. Бехке метте куьг хьакхаделлар, иза Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш хӀума ду. ТӀаккха иза ШафиӀи мазхӀабехьа цу чоьхье юй, куьйга чоьхье. Цуьнан царний куьг Ӏуттахь ламаз дохадо цара, куьйга чоьхье. ТӀаккха и цу тӀехьа Ӏелимашна юкъахь Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, шинна агӀор деана хьадис ду цу хьокъехь деана. Цхьана хьадис чохь иза хьан дакъа ма ду, хьан межитера, хьан дегӀан цхьа дакъа ма ду аьлла меттиг ю. ТӀаккха ламаз эца аьлла меттиг ю, «Ман масса закара фалятавадда» аьлла. Шен дегӀан бехке меттехь ламаз, вай куьг Ӏоьттинчо ламаз эца аьлла. Амма цигахь герга дерг, Аллаху аӀлам, бехке меттиг шен хаа хууш цо хьалаьцча, иза ламаз эцар ду, валлаху аӀлам. Ца деза, баракаллаху фик. Иза цхьа маттехь бисина болу дуй бу иза. Маттехь бисина болу, «Ла юахизукумуллаху биллагӀви фи айманикум», боху Дала Къуръан чохь. АллахӀ Дала шуьга жоп хоттур дац шуна, шу маттехь дисина долу дуйнашах аьлла. Маттехь бисуш болу дуй буй, матте бирзина болу эр ду-кх вай. Вай къамел дечу хенахь матте бирзина болу дуйнаха, цунаха жоп дала дезаш дац. Амма, масалан, ахь дуй бан ният долуш, ахь дуй бан ният долуш, масалан, чӀагӀо еш, ахь аьллехьа, ткъа иза хьан къера а хиллехьа, тӀаккха иза къера а хиллехь, тӀаккха уже цу тӀера каффарат дан дезар ду хьан, валлаху аӀлам. Куьг далар, салам далар, ламаз Дала къобалдойла алар, цу хьокъехь деана цхьа а хӀума дац Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха куьг даларх галдаьлла хӀума дац, хьайн гича, масалан, салам луш, хьо валехь, масалан, цуьнга салам луш, я иза, масалан, гича, тӀевоьдуш обычно салам олу, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хуьлийла, далай хуьлийла, башхалла яц иза. Просто салам далар галдаьлла хӀума дац, амма ламаз динчул тӀаьхьа цхьа Ӏадат санна я цхьа динах цхьа дакъа долуш санна леладар дика хир дац, цунах бидӀат хир ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. ХьаьжцӀа зуда яха йиш йолуш яц, йистехь боьрша саг воцуш. Шен доьзалха, шен тайпанах, тукхамах волуш волу, шен цӀийнах волуш волу саг воцуш. Хуьлийла марда, цӀе, да хуьлийла иза, ваша хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза, деваша хуьлийла иза, ненаша хуьлийла иза, башхалла яц. Шен цӀийнаха, шен бехке болуш болу боьрша наха цхьа саг хила йиш ю зудчунна царний, хьаж дан йоьдуш, Ӏумрат дан йоьдуш. ТӀаккха цунна илла-билла цхьа а вацахь, аьлла Ӏелимаш наха, аьллачара а муха аьлла, цхьа а цунна вацахь, вала да воцуш иза елехь, вала боьрша саг воцуш иза елехьа, иштта хьолехьа, цунна шен тешаме йолуш йолу тоба юй, боьрша нах болуш йистехь, масалан, цхьа доьзал буй дӀабоьлхуш, цаьрца яха мегар ду аьлла иза аьллачара. ТӀаккха цунна воккха хила йиш йолуш кӀант валехь, валаза, хилла валаза кӀант волуш елехь, цуьнга собар де аьлла Ӏелимаш наха, волуш цунна валехь иза. Амма цхьа а вала саг воцучу зударшна хьахдина ду иза. ХӀума тахана, масалан, цхьа тур елехь, зударий шаьш новкъа а бовлуш, масалан, 15 я 20 зуда вовшах кхетта, цхьаьний новкъа а йолуш, иштта хӀума цхьанна меттехь деана дац. Иштта хӀума цхьа а меттехь деана дац. Аьллачара а шен тешаме доьзал новкъа баьлча, йистехь боьрша саг воцуш аравалара, вайн ма хаарий, кхераме ду зудчунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьехадина ду иза. Делах тешаш иза елехьа, ара ма яла бохуш. Цунаха яха бакъо яц, хьаж дан елехь, Ӏумрат дан елехь, хьаж дан бакъо яц, цунна йистехь шен махьрам воцуш, валлаху аӀлам. ХӀума дан ца деза, аса хьуна хууш ца хиллехьа, иза дӀаделлехьа, то есть хьо ламазехь лаьтташ волуш хьуна хааделлехьа, ма юхадийр ду ахь иза. Я, масалан, дӀакъайладоккхур ду Ӏаврат, я хеча хьалоьза, я, масалан, букъ къайлабаьккхина. Амма хилла даьлла даханчул тӀаьхьа, хьо дина ваьлла, хьуна хаа ца хиъна, иза Ӏуьрдаьлла хиллий, масалан. Иштта меттехьа, Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума дац, и ламазаш юхадан дезаш дац. Баракаллаху фик.